Ingdeng Pharoi Sira Krikathom Apong NKB Ninkan Esek Amai Pi Lapen Yudrili Amai ke Pado Ponja Panchesik Chedang Pon Bom Tanglo Nilip Constituency ke Parlo Angkang Panjan Hirhiri Baptist Area Fellowship ke Parlo Amondoli Hirhiri Baptist Church along non kewang ji Surini Rengko Rapia Singkan Thangthanga Cheklo Nipai Nerkepe Nipai Christian Nihang Karbi Baptist Association Mati Chekpen NKB Atumpen Ingdeng Pharoi Sira Krikathom Apong NKB Ninkan Esek Amai Pi Lapen Yudrili Amai ke Pado Ponja Pan non malam kacisi kacedang pangcing pon bom tanglo non kewang ji surini rengko rapia singkan thangthanga ciklo ni paner ke penifai kris yaran yan panjan hirhiri baptist area fellowship PHABF area hirhiri baptist church alongsi risunimso kacepate mati yud rally lapen NKB nikan segamai pi paman ponpo hirhiri baptist church amondoli ke cengke paru kris ke bratrok ner ke brapa ningkan hala sahut pastor ke klem cengke kalitang bora teron henlo hala sahut ke doning koi baksido non ke don plikep sosiadon apai pling tanglo lapen nonan ke arta ningkan thong kebra ner ke ban pling tanglo sai ke klem ni ke ban pling tulo lapen kesi kedang ceng pon bomlo labang so mai ke chak ke pachun longpa meje pan arnam ka chordom lapen mondoli ni mardi lapen risunim so tum amethang methang ahem azai dopik ang bongta edon pe nindo bahini lapen tangka lapen hormu ka chirung lapen ka chak lapen kepang thera sai don sarpi sarpo tum arnam amen pen lapen aning kaceporong lapen kacepaduk pik pensi hithi rui pen gomterni si sai klempon bomlo amondoli pen kewang atum apan delegates lapen visitor atum apan ke ahem alongsi ba ipon reblo lapen kacepati apan kewang atum an apan ke hem thepo mate pendel ahem alongsi ba thik tipo lasorni amondoli tin atum apan phapon lo lapen karbeng lo majok atum sita kangkir hai hui kepa ponpedet jia panta atirikam amondoli pastor saret rongpi chunbang kamsoning ti dhen rembang david teron lapen mondoli si atumahin pen chuning rit padi krim lo media hin panstame niletum hirhiri amondoli hoi pen halang tum apan akiro ki party lo pima non kelangji NKB ni kan se me phan koan se kam kem numa pen koan si chunchilang ma labang so thak niletum along na ke humri aposi niletum alang tum apan akiro ki party lo asi niletum dak panjan hirhiri along rialong niletum chingwai si uthot niletum hirhiri amondoli long si non kelangji thang tarik ner ke pen tarik crazy suri ni reng ko rapli NKB ni kan se me pi ki chak ja phan niletum hirhiri amondoli apan si ni ang pithik lo lapen labang so teng pen si niletum ta chedon si niletum labang so me ning rong pen si niletum deng dun lo lapen adun thu bang ke niligi pugan tung lah lo si niletum non ki klem tang an niletum kam ki klem ke niletum mondoli si pen si non klem bom lang si niletum pini an ke niletum ni kep an niletum labang so kam subha parman niletum kam klem bom lo haftai si pen na to nik ane kam haftai si pen niletum ani si kam klem na tumla mondoli ke seng komentu ning kana niletum mondoli ke seng ke 1985 ani gan si niletum mondoli seng hala sor ki cheng si hot don kan bang doji cheng si hot ke mondoli ke se ke cheng hot mondoli amen ke long ning kan bang doning koi bak si doji nam bak si doji te non an mang don kan bang doji na to don an don plike don plike armu phai pin sor so ka do pen kan bang doji pharoi sira phoke bak doji de tenang di tumla mondoli adon tin hom tin bang ke la bang so me ke chak ke pachun ni phan ko pipi lo nan tum ke chisik chidang bang nile tumla bang so me phan ki pichun ji pu nile tum mondoli hoi pen ke chisik ke chedang pon ke lo nile tum adon tin along nile tum mondoli pen ke pithi ke teng pen nile tum tangka chirung pon lo la pen nile tum chirung get pen phista me jung pen ki un an pen nile tum aku la posona saita nile tum aku tangka ke chak pos ta deng pon thulo la pen bang so pharman phan no nile tum mondoli hoi pen ke chisik pon thu ke lo si nile tum la bang so me ke ni tum PHABF panjan hiri ria baptist fellowship hoi pen sila bang so me nile tum chak pon po stame adima bangke a place ke dak ni tum hiri mondoli lo si nile tum mondoli pen chingwai si nile tum la bang so me ke deng dulong ke le tum ning rong parpi ka pos ni tum chingwai si nile tum la thil ke paklam pen tum ke chodim ke paklam la pen ke kem an ke nile tum non hiri mondoli hoi pen si nile tum chichak pon lo la pen nile tum ke chichak ateng pen nile tum deng ta deng lo pen klem ta klem lo ke chuntang si nile tum ke ong lo non bangke tenang tumla
aluhi tum hin ben ke bang aluhi tum hana tum ke elong bak pene buha tong thik mana tum ahem long si lapson sina tum ki thik la nili tum la peneng ke suri ni reng korapli nengkan isikame pilong ke risonim so rongaji pen si pa chirop rapet aposi nili tum la participate risonim so tum kasipati tum ano pan ke nili tum ke mason si nili tum biponji school hem ta hailo church hem malong ta hailo nito participate an pan ke elong adim si nili tum biponji la pen ke monduli pen ke bang delegate tum la pen visitor tum ano bang ke nili tum adon tin si nili tum chapon rep po si adon tin si nili tum game ke kim ke depo adon si nili tum chapon ji ten don man komane nang tum phan la bang som me ki chak ji phan ji sik chi dang along tangkap moha pen ngachi chak barang cherap dun tang dulu mala nono mat ke nili tum banglong ta kerap tang hena na pen nono mat ke nili tum mithang monduli hoi kachirung adon kachirung pensi nili tum la JCB pen prai ni phon nili tum kang klem tang lo na pen non nili tum JCB ni ba kang klem nang la sta men non ki klem tang an ke ni tum mithang aja kong ni tum monduli pen chirung si ni tum klem mong te la bang so nang tum ki pachun ji phan bang nang tum ko an non RDP pon na kachi sik chi dang bang ka pipi klem pon la non nili tum ki klem pon ji akinang sot ke tinangan kene tum kam people ateng ano bang kene tum klem pon si ke onglo si non bang kene le tum kema bang ni tum pinangan ni tum RDP pon nang lang tima rongaji da ko posi armu bukti ke posi ni tum lamang so bang ni tum unan kema bang ke bang foke bang farus ta ki tum ke chakun pasona capacity apan si non ni tum monduli long ni tum chingwai pon lo na pena bang solong ni tum NKB monduli farus ira kretrok monduli pastor penceng lok staff atum doan department atum doan na pen member bang ku bang pidoan phani tum kasung ye kenang sot kan hello nili tum bang so mege nili tum non aprang 1971 ba sag 71 along nili tum NKB a mei pu nili halo so bihek lang sta me hala bang so risonim so mei chak du nong lu pu si akisara tum penang kham hal pulup tangte non pen keni tum labang so mei pigi deng dun ke bata hiye phong po ni tum risonim so mei chak de pen non mei pigi cha an bata hiye phong po na posi ni tum labang so